Dunque, accuglimu i nostri amichi di u Teatru Nustrale. Bravissimo! Ai, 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 chì bella! Je t'explique pas, o Gigi, ce qui m'arrive. Aghju cuminciatu u me regime. Sò falata à u mulinu à piglià 1 chilò di farina castagnina. Pour l'hiver, ça, ça... Ça draine. Ça draine, ouais. Laisse tomber, hein. Ce qui m'est arrivé. Oh, sò falata, aghju dettu à u mulinaghju: «Oh, chì t'accade?» Hà dettu: «Sò cascatu innamuratu.» Oh, u mulinaru chì hè cascatu innamuratu. Aghju dettu: «Oh, è tù, cuccu, sì cascatu innamuratu di quale?» Hà dettu: «D'una bella donna.» Oh, l'échantillon que j'ai vu. Moins cinq que je m'en casque. Ma chì sì gelosa, sì gelosa cum'è una sarpa. Quandu u mulinaghju m'hà vistu à mè, hè cascatu, m'hà apartu l'ochji è hà apartu u core. Oh, mè Natalellu, cum'ellu hè bellu, s'è tù sapissi, accantu à u me pasturone di maritu. Oh, lascia corre, m'hà cantatu ancu una bella canzone. Oh, sò cascata innamurata. Hà accesu u focu, m'hà lampatu ind'è a mare, ùn ci aghju capitu nunda. Hà dettu: «Je pétris, tu pétris, je pétrissons, nous pétrissons.» Ah, ùn cascà micca ind'è u cutellaghju, eh. Ah, chì t'aghju da dì, il avait une belle lame, celui-là aussi, hein. Allora m'hà cantatu una bella canzone. Hà dettu: «Fortunatu sarà quellu chì ti metterà l'acellu.» Ùn aghju micca capitu tutta a canzone. Nò, ma ùn cercà micca à capisce. Oh, 4 ans de site de rencontre, micca un omu. Quista quì entra ind'u mulinaghju, tamanta accolta. Il a dit comme ça, le mulinaghju, tu t'imagines, tu as une paire de miches. Ah là là là! Allora, sò i Turchini chì anu pichjatu. Stella, chì pinseti? Bon, à l'iniziu pensava chì stava innamuratu, ma à a fine hè furtunatu. Ah, hè un puema chì ci vole à truvà. Allora, ùn hè u castagnu innamuratu? Nò. Nò. U pueta hè di Ruziu. Iè. U pueta hè Natale Sarocchi. Natarellu pà mè. Dunque nò, ùn pudemu micca cità. Allora nò. Cumu si chjamava u pueta? Era L'accolta à u mulinu. L'accolta à u mulinu. Bon, allez, rentre à la maison, cocotte. Non, je vais rejoindre mon moulinage. Allez, ringraziemu u Teatru Nustrali.